Laanmeeni haribi film sida title track se saknabagi tanza ama phangsakhi atare ane isai se amuktang di aise sum sakning bai tare music se track ka taro kan sum sakning bai tare track se kothi thi kan ngarang se aigi mobile de yaw lerame sei je kanona aigi naw Robindrona sur panbirapane magi recording studio da adum record tawbani music ke kamana loi pibi bane ado sei je track se arang se phange ado hosik mayam da makano to sake kang na haitare saksarakke ado isai jibudi mami taibang da kano se full track se thadokhrabane mayam nu soidna yengbiyo isai jigi matang da mayam da kari phawbage haibudu comment da thambiramo soidana isu pachake aduga aigi isai gi journey da hena inspiration oizaki heba famje thamsake Concert ni panthum tamliba Pirep ni khong pham jet laba Chok thaba nai draba thauna kayana Lutong khuding da yom liba Laanmeeni si lan fam kaya gi Laanmeeni Chai fam kaya nai rasu Chai na fawda hab chani Lang la amagi kisina Chet na pun kraba pun sini Akang kan ba nang ni Washak jet pa nang ni Laanmeeni nang di si lan fam kaya gi Laanmeeni Mairi lagta may sa fawdraba Ning tham lagta tujung poktraba That laba sunamangda Kallaba langna Yom laba sunatungda Thauraba tinjayna Akiba phawdraba thamoyni Akiba phawdraba thamoyni Laanmeeni nang di si lan fam
kayagi Laanmeeni Isaize lagi chal manda moirang them kanodagi hairokdagi chalsina chorus bibi bane isaize sakpa matamdasu khigi yamna emotional oiba matang yam yaugi haitare adana mi khudimaki punsida adumak thoba punsi wari mayam ama isaigi mayekchida phummaga yauri haitare adani isaize mami taibongda थादोब इसाई ओइबने मैम इसाई येंगबिरमो अदुगा मैम गे वाखलन थंबिरम थैंक यू